Саңарар Джокускай. Республика радиотын тоғуғын сылығаран Аллах Брахниктағы бери. Говорит Якутск. В эфире праздничная программа, посвященная 90-летию Радио Республики. Итюкен болын атықта Аллах, истәтчілер бид, күнді көрәтчілер бид, эфирге тетім чаға, үлетін сағалыр бүгін сәтінне сәттіс күне. Сөді күліті күннен күнді істәтчілер бид, онна күйх акраннан көрін істе сәргелорыр біхеге істәтчілер бидігер сөді күл әғірді бидін терді бид, онна бұ хасыр даттан брахниктаға фир бидін тихігін бұспакка өсі салғы ұтабыт мантан кейхе телевидениеға хетті частан кейхе тоғыз часқа дере радио тоғыхын сылғаран Аллақ берені көрәрің істәрің. Студияға режиссердар Екатерина Голикова, Михаил Эверстов, микрофонға редактордар Нюргияна Батуева, онна Эдуард Урдыхулелевит. Отын бүгінгі беге брахниктағы фирбетігер ұрыққы ғыларға үлілен аспыт, онна бұ араджи хасыңылақ боларын туғығар сүнкен қылаттарын ұрбыт, үлхеттері сырдатабыт, онна бүгін бегеға үгіс әлбәқ ұлдеттарда қылырабыт. Тоғын сыл ұстата республика бітігер радио тақсырын, эфирге тақсырын, республикаға ігілерін сибәс әйгетін үлігеттері қачиылдар. Бүгін бігі студия бұд бастақы өлжіта Саха республикатын телевидение онна радио технической кейінін генеральны директора республика сибәхін үтілі әйті Андрей Ребров. Андрей Иванович, үтігін болын. Андрей Иванович, бастатан туран. Бу жоғын өбілуйдақ күннен әғірдәлі бет, оны тұбастатан тұран ән әғірдәт ұлғын істебет. Өте күннен радио істәтчілер, бүгінгі бұл сарғылақ күнінен, бігі бұл күн айы өте алғыстақ, сәргіқ қапсәділіқ, жоғын сонынақ радио бұл тұғын сұрылынан өбілейінен әғірдәлі бет. Онна боллағаны бұл брахникта аға сепергі ғыр бүкітігі сөзістері ұбыны бақтақ қытығы мақтар, барға мақтар. Тоға деді қылы түн сөз өләйттерін телебидіне радио оның әнтерінде каналы өтен қалдықтың бізді ханақшылар орағыр. Байғыларын дейді. Радио білден тұр бұл сөз өләйттері бұстыва сетіміне қайдақ айылығытай даған ол барта сөз өләйттерін кітері сетіміне. Беге аға сепирге үлелі бет, телепионер бет 32-00-16, 32-11-16 әрейін кәсетті етігер күттіген Андрей Иванович жәрі. Бастатан тұрым бұл республика бетігер, радио историятын туынан істәтчілі бетігер қылғастық сұддатыңды. Аға, бұйыл сөз өләйттерге үкі юбилей көрілер, бұрайниктанар, бұл әтіпікүрдік радио бұл юбилей әтіғуын сұлы, әттіні Саңарар Джокускай дейін барад, Октябрьскай, Улу Октябрьскай революция демонстрацияды ғырды пыттыра, отыт сылға. Онтон бұллағына түгінші 907 ғылға бастақы сөзіной радиостанция үлілебі Джокускай қораққа. Ол ең бір үйелләғ юбилей сөзістер кейді, онны радио үлігеттірі. Үксәхетімнәғ, сөйбәсті әқ күрді болан Орта қалымағарай бұттары біт, түгінші 910 асылға, ғырданскай херейі ағанна, ол үлілі біт жұдынығы, ол херейге хорақтыр хоққынан қал бұттыра, ол үйін бастақы райы дегінен орта қалымағарай бұт. Бұт, онтан білерге күрдік, бұ радио технологияты постоянны хайды тұрар, хайдықта, олықтан қалай оқтақ, технический революция бара тұрар. Білергіт күрдік бұл бастақы Якутская радио үлілігер проводной радионның бар бұта. Оны ұлыса тұрар ұлақан ұрупарынай репродукторды үлілігер. Ондан ұры қойту оқысылдырға проводной радио кейден. Проводной радио нәхіле қайын орыр бұл бұттыра. Ондан бігі ұры бұл үлілігер радионнан телевидинен директорына біремен бітігер. Түгінші 900-тағуын. Ағас тоғыстыларға ол проводной радио қара-қаралан оқ болып бұта тоға деді қаны. Білінейіне қағастығыларын көйен, көйт баққа, көйен көрбі қолыр, қара-қаралан қастынан кейден бар бұттыра. Ол ең бұл ғылыларға бігі ұнбіға сақа оның тұсытығыр болан развитие высоких технологий де программа көрілі бұта.
Онон сахаедегер телевидение, он на радио, ретранслятор дар турор бупут. Окудук билген 204-дөн, 204-дөн радионы етендері передатчик сахаедегер үлді турар. 99 бірген нәйлейдені сабан турар. Вот, ол болдағана FM диапазон. Отон вілі құмалтыды неген китігенше оған ақсы сылға үті Кораттайгар бал первый радиостанция ден барыды. Мощный радиовещание. Тулыгына. Ол коротковолной, длинный волны дөләбіте. Оны уже технология тәргерен, ламповай, үті генераторный продукцион ғылуат болан. Китігенше оған ақсы сылға бұдыла албыта, құмалтыды неген тыгаһа жердән балыксыттар, табаттар. Билен һиленеле күнтән раттында на радио капап була. Ага, FM диапазон биле туга караболла хабыта. Отут ча 20 километр хабар. Антан тыгаһа раһа хайларга жердәнгә. Ол дәкке һөтә хаҗаллар билеген бие җәммәт. Ол ен сибилеген бие технический ки о супервой радион алакка килер якка ден. Сезебный проект он рахдебит. Олин эренебит правительство этого на министерство бегине поддержкала эгилгиттен олти технологияны олуқа келдири хаден цифровой радио стандарт дырым ден бар. А дырым ден. Ага. Ол ми короткий болн. Саха эрен территориядан бар барта хабаргына. Олти маны на токуй дуй деп олин билин онук технология уже бар болды, оны олыққа келдіре қаден. Бізге тұрын оққа ден, бұқай лөеттерін көтдәрі. Тәйтінде олыққа келдерге туақ қарғыстар бал. Тәйтінде қолғыр айты космической әйге өлеттерін көтәрі дұ, оборона министерствудын көтәрі дұ. Әбетер бұ бігіттен бұ республикаттен әрі тұтылып тақты. Отан білерін көрдік хамай туға основной туақ бұлда. Чистоты. Диапазон частот разрешения лэхканада, лицензия лэхканада. Хама и устуга ол. Онтон боллагана, биле, икки вариант бар. Эрге ламповый передатчиклы агалан турур оқа генден артеристарами турун ахделлар. Бейл боллагана хана айылывыт твердотельный усилители мощности ден бар. Оннугу келдерехалы олоққа ден. Онтон, конечно, ол сапырвой радио кидагана Олы бір екі программа бар болу. Онына болынағана дисплейгер, білі, текуше, бегуше, строка күрттік текстовай сообщение бары. Онынық тоқтақ, көйқтақ. Вот, конечно, онына бір момент бар. Олық тоқтырғы сыпырғой перенемник қаддары. Тексендері қанада, ол темінің мей қаддары бейі барақ бұд, барылы, сенден, тоқойда олар бұд. Үлелі еде бұдды. Тәуче ана тен эрек турахананы ыкка барта табылдыгана турка менен аякылдан аякылдан тетинне бу лицензияларга ите дырым технологиядан кайырга беги радио бу сахна сананы кыдырыт нара айтты кирер кирер обязательно кайыр тоди тахайты ол проект тохте на тарде развитие эфирного цифровой сети радиовещания стандарты дырым ден. Оны мен молан бұл радио стәтчілі оны хейінді күтті сөбілігін. Туғалы проект бұл аттыққа ден қолы бұр қоту радио зетіққа. Қоту сейлер бұта қоту көйі ден. Атта тақтына қайында болы. Деядың күтті. Ата етінде тоғден үйттім, тоғден қайты туққа телевидение пакеті көрін бейінді келдер бәдіқтір әдет сұпыр ойға. Атол устук тема, устуспа тема. Радиасы гэна хокол, тудын тхойт кетсет яхсы. Андрей Иванович, эти кенгелях ол рогут, дэти тудын бағалстык гэзэ. Конечно, бу юрилях барахни күні гэр. Ақтэкпун бара радио элеттерін, журналистары. Бүй асырдаттан барыларын анатты гэд. Жокускай радио лебитана эгэн. Апарасик гогэлэп. Гог готовца. Готовца барасты гэдэн. Онна Дмитрий Избекап. Онна да атыттар, онна білерге күрдік бүгін атыр бұд, диктор, дикторына отут бес ұл үлелевіт радияға, культура бачоттақ үлегіте, онна бачотына радис тележурналистарға, дикторларға онның званиялақ кәйі қаяқ болуқтақ. Сүз сұлын тұл бұд бүгін, 7 ноября, біле қатты дұның.
Екатерина Николаевна Мясникова. Олен кине коллегаларга, аймактарга, оларга сенлерге агарды. Юбилейнен. Вот, он, конечно, себя сюда хиттере. Радио хиттегар бу пундаменен олоқа келдер бит тупу джоннарга. Билер бачотнах ветераннар бит, Николай Васильевич Николаев. Кине болы институт связи бутеретте дирекция радиотелесонной станции ден. Алайен олор бута, он тока ютурда генеральный директор Сахателеком бута. Станислав Васильевич Кузьмин, Путус, директора Александр Ильич Борисов Биат Бедаварас. Он на и коллега говорит, ким радиостанция номер один, Дроздов Владимир Николаевич, почетный радист, блин, Краснодар, Голорож. Он на первой станции, блядь, бар ветеран был, он брат, пенсия лор, бар, говорит, привет, он на горде. Он на БМ коллега говорит, бар, ты с этой дорога, я имею радиостанцию, хотел, блядь, дорога, я имею горде, был. Тебе легко, блядь, дынер. Он на сопровой ради, ну, лоха, кись, яха, день. Турнокка дег. Ңырабын. Сәп, онна бұл сегіне атын тоқтен әттегітетіні? Онна Эдуард Әйгін тұспа ғарды лекпу мағарабын. Бұл культура үтелі ақылы әйті бұл бұқынан ағарды лебін. Онна болығана бұл Александр Лештуғынан күніген үтілтарар бас көрбілі. Мақта. Александр Ильич. Биге улус сахаджан улусдык тирки ите. Бу биге радио тигар, радио тайдарыгар улахан үтүлөх. Онна биге бу бири битигер бу студия тиркелен кастада гылды тигит бит оно бу кинилин бу кинигелде та бирини ыппыпынан эме улус тынавын онна кен туттавын. Мактанавын. Онна бу Тысатыр үләхеттерігер, басивәз бір үләхеттерігер, итус бәйәғар, ән бейді дәләхтергер, ити істің әғад дәвітін тет дәвіт, әйге бар болыңыз бұ радио бар. Бүгін бейге радио бұд тоғуғон сыла, салғы білген тоқтауылға бар бұд ол кәндеттен, бейге студия бұдығар бейді дәләхтер бұд керектірім. Эфирге көсеуға дере, арарыман бейіннен бірге болым. Тавлай стаячилер бит күндүкөрө чилер бит тетимча хавлетин сагылыр бүгүн сетинни сеттистир күнө биги радио төртөмүтө тоогон сыла би мантан салгы биги студия бытыгар бири делектер бит кирен гылдыттылар окуддук радио ырсылар усталарыгар үлели сыжар биги бири делек бит Сахар Республикатын радио тунонна телевидениятын туйгуна сурналыс редактор Зоя Михайловна Дечковская. Зоя Михайловна, сөйтігіл өте күннен, онына бүгін бүйінгі бұ үбілейдәғ күннен әғірді бүтін тердебіт бастатан тұрын, онына ән бұ арадияға аң бастан үлелі келергер бұ сонынлары тұлбас жыт бұғытнан үлеге келбіте өткенде, но бұ қасыллақ қатәне, онына ол кәме ақтан санаңылаққа қайда қатәне. Өте күннен Эдуар, өте күннен Юргияна, өте күннен арадияны істәшілер, телевизоры көрәтшілер. Мен 1995 жылға радио әлі кеттім. Оны болғанам аманнай тұлбашыт ден бар еді. Құчыларға итар тас материалдары бағалар еді. Оны бұл бірді қазат көскөтігір программы тұғына еттім. Телевидение, радио программалар тақалдырына. Қазат суық дейділер, программалар қазат. Ол ондығыр бұл әйге ден бар дейділер. Оны болғанам Ұлым бұл қайық маңық тұқ құрдық. Құчыларға ұнбықалар тағарылдар өйті. Онылан баған жабардым, кеәт емін көрдім, программаларын көрдім. Арай хамай кәнігер бұлана маңық. Бұл қайық аларақ түйе маңық тұқ құрылы әжір. Білдері? Білдері. Пірі өз шыққан әді өт шықыр өші
нючалыттан сахалы тылбаска ден. Ол пятнисы күнеті, оның ағы дүбін. Тебе панденик боллағына барамын қайям дедім, бісиям дедім. Онта панденик бол бұты барамын де білістім, бақаға келлім, маңдыққа келлім ден әттім, оншылыр кетінде кирараңы пропусынуы пұм бар әтеде. Онтан үйісті әскі тағыстым, радио директорынан оншылырға сарсы стучку директорды олыр өлді. Оны келлеме. Александр Анатольевич. Ага, оны там дите банка келлем демин. Оны туханны лелир бин тугу нандерктен бин те ыйтылышта. Тугу хто юрахта би. Мен эттим антан очылыгы мен булана кымга. Федора Петровна Егорова ден биде кымы хаттан чөлгөр тера. Хатабыт сахаҗахталардан бастык журналист. Кинни кетте камелемен кине халали хиджибитем. Аны чекми юнулери бин инжетем кырды хаҗа. Онтан бардым. Чэ би доктор путтеде. Ки те ман көрөк биткән җитәр туралары мен хаян белән җит. Аны чэ токсады го хата хан бардым. Та хасты күн аспек бу алтымнан кәсип бин. Онтай бер. Онтай бик көн аларын мен очалыгы сотова инжен хох батып аны стационарны телефоннар. Bir gün olarak öğrenmen, ben bunu tahtım diye, ben bunu yeni tıklayacaktım onda. Eriydim, hani ütahacağını bir neyin kötü bitirdiler. İhittim, istiyordum, diyetimden de kalın. Oyun geldim, on kimyaka geldim, sağşağım tamballağına. Hassınca, ben tuhakire bitirdi. Prezidenge, uğurduğa kire, canın hayandağını prezidenge kireler et. Kovirge, gibi kurduk batta. Onda Semena Fanasyevist Partajakan'da olurlar. Onda aradiyo direktörü Sasha, onunla diyor kadar Anna Popovlin bağıtıydı. Bu olan kirli bit, onu da kime yitti, tuğuk bun, hanlı gidilah bin, tuğulayla gidilah bin. Ondan bala etti, çekinini öyle alın, onunla uçuluğu biri tuğta alırlar dedi, ispitatın neydi. İspitatın neyi olun, bir kez de taharcın kime yakaya tuğuk etti, diyor kadar. Onu öyle kire aldım. Öyle kirdin, bu sonunlar olus, illak olus. Kadar şey bana atmosfera, gelak redaksiyo olacak. O redaksiyo yonun tuğundan aktan sana anayar. Kaydak öyle lirete gidi. Onunlar kaydak taksir etleri. Ben bunu onunla tutbaşetinden kirdim. Onu iter tahsil etmeyi onun bulacağı. Olayın sonunlarda redaksiyo sığırılınlam diye. Атак буллана мене тугум ары ятым буллажи. Бастан тылбасете. Биле итар тас материалларын тылбастан мин кехай биле диктардар алыр уну мителя. Агарат бит. Аха, алар. Ондон урубун диктардар гете. Дмитрий Збека, Виктория Максимова, Эдуард ген дахтар буллажи. Онтон буллана онду гүл эли хиджаммын ары кенике тугу госпитим. Ондонларга. Ондонларга бедерге. Аха. Оны хонанарга госпитал, бес ылын табашчытта бутын болла. Онтон болла ана хонанарга госпитал кенне халы редакция. Бехети бит нючалыга ме бехетлер. Бутта. Только би ени болны күнге тоха да харады. Иштере да харады очолорда. Только 10 минут алады. Хасырды 10 минут, күнүс 10 минут, кехе 10 минут хонун. Оны болла ана улустардан биле корреспонденттер бейлерин материалларын ме береллер. Оларды бихи буллана биле очолорду очота аппаратура токпалайды. Кассетне токоста бит төлөпүнөн онтан биле монтажды бит үлө болот биле. Токпа. Ону ше баадык нахаллахты үлөлө эпит бихи. Билин дүлө лидерлерди Жанна Иванова, Афанасий Сипсев, Борис Гоголев. Деген оныча әдәддер келәлләр баралар бақпылады. Әді ұлқыттан өлі жүрдіңдер әділер қалылар. Онтан білеген бұл республика күннәғы сонынуын, олығын, жағын бұл республика бүттіңі ден ұлыстары қатары ұлыстарға үлелер бұл корреспонденттер қатарайын білеген бұл әтчі. Бәсті ақты күлелі жаңды өні кенлер тұстарынан тұқ тен әтен әді. Мен бұлағыны та білеген Улустары курирый дубин деп күтүн учалы. Ана радио. Республика бүттүнө мында сер республика деген учалы 5 минут эле рубрика таксар.
олорго мин киннерге били график итем тех бача тахха тех материал оңроот ке мин киннерге тунан итеп булам ди сүрүлөн сүрүнөн беребин аны киннер булганы белин улустарга тох боло турган кепсидилер осынын бүтүгөнүн тоханамын мин бу улус корреспонденттердин кытта уркуттан сонуннаттан бөлөлөр булам ди сүрбетче хол болар ди Олин түгөнүн тоханамын бу улустагы корреспонденттер бин Радио тоон сылынан этитиги истиндиге ардалибин үлөлөргө өссө да эмнела үлөнү баарабын өссө да аны индик таарылаактык бирге үлөлө жакпыт кеммин эленеребин бирагнигинен Оттыте сонунга үлөлөрүн туунан аны үйтекмин баарабын ите сонун ден этелле дегулары телевидение радио болун сонунга үлөлөбүт ки барытын сатыр булар. Олин сонунга үлөлөбүт жоннор каны пара бирини талдар. Хакалы болдун, үнчылы да өттүгөр болдун. Каны пара бирини талдар. Тох этергил бу кадр итилден такайылдан таксар редакцияда жетчилер кол телевидениеде болдун, радиода болдун. Итинде сонунга эле жиргерен кимнеге актан ханан агын эте отчутагы кемне ким эйигин бу радио идетигер радио редакторын идетигер уйбутай уерапита такай бутай. Осенен мен кредит ахметтен радионы истретим, ам нара радионы истрете. Нар сонунун бири радиотун урахаджан оккабар даана бирсипетер урахаджан истрете. Олин радио үлөтө булупун наа баарыр. Кредит ахметтен хэ. Онтон баланы темин итит уга кидам ди. Бастан перевочтен кидам ди. Onu min kimde verip bit ha. Benim onu doktorda hakikaten neyimi terbiyip bulamın onu ölen baddağım diye. Ondan onu öleliği camın bulağına bir honunlar doktorun görür bulağım diye. Hatta ölelilerin, komisyonların. Bir redaksiyoları var. Bir redaksiyo, bir koskoların. Hatta ölelilerin yiyin, hatta montajlıların yiyin. Onu bulağına kim var idi? Gennady Semyonovich. Ермаков. Кене хайыр эте. Маныкынан, маныкынан ден. Сөбелер эте. Онда тым кене мақтанабын. Кене шуе кейеде осынан. А маны кене, онда боланы эфирге тақыр бұтыр, нүшчалы, хақалы, редакция, бірге сүйре эте бит. Аннық, аннық. Бастан сақалылар ханыра бұт, тақалдырлақтыр, онда нүшчалылар. Онда бір кемге боланы әттілер, бір емелтін ханымдарды хайы бұт жетілер. Ухаттылар. Он бир жаштайын жем бар болду, үч жаштайын жем бар болду. Ону аманы мен кимдин Ермаковдун тохатагастыр прямой эфирге. Геннадий Юшалы мен сахалы. Ону тугара сыхаран барамын. Ой! Чондук үлөлөн камсан бардак кутчу. Шой байтык. Ондан хайдаты бит. Бир сонунур гүлөдү жем бит. Республика. Ана ондур гүлөр булакына. Олох мандык эргирге жан хамай тух бар болот карасы даттан тух бар сонун эм билен бастыкынан мунактарга жагын мероприятияларга жагын эрин сонун үйгө жан хеп аны холобур сонун мандык таган оорор болдакына а мында же политика барар о кенитен экономика хонуна барар онтан же ты хайсты это аны уста корреспонденттер бүтөйгөр болгон культура спорт сонунан манык түмүктүүгүн медебаты манык берээдегинен барыңар ондук ондо хонундар көлөгү жөндөр билим оперативный сегиндеби курдук кийрен таксан усенен тух болалар барытын сатырлар жеби курдук барта хатырлар онда жону барытын билели хамай туга дейин керексебиллега дейин кини батын билен. Тох партилипендери, аттарын, хуолларын кими тугу жан туура итаргында кам Зоима ханы бакта кирячивин. Бакта сүйлеттерен. Сүйлеттерен бу нүшүлүктө мана акыл кайда толбасты, мана кайда этек кабейден. Урус булганы били хайырлар этеди. Правительство, президент, ине ардетин эжик эл бакта афып болот бахар. Нүшүлүктөн сахалы бир тобасталдар этеди. Онун тобастан беребин, ону бу диктатордорго агар этеди. Урут ону кетеди. Хакалы теме барар эте. Агар детегине. Брахниттер гей. Нухан менде мероприятиялар кейин. Аннык. Сапонда бу
биһиги түһмәкпеде түмүктендере бир минут акалла жа иделяхтерге, ристечлерге, эн бу салайар улустар корреспондентату бага санааны теңет. Отан бараларга чапчулан улустар корреспондентер бар. Аймила улени, доробияны, өсе дааны бүл бүйер адие бүт сүсәрдылы, өсе дааны аймила ахтып, бигүлери хамсылыр өнген әтебін. Зой Михайловнаға мақтана бүт, өсе төгіл әғарде бүтін терде бүт, бүкірдік чеген бол, сүйрі көті айы тұтақ жергер бағара бүт. Өсе дағаны бірге үлел еқпет, өсе дағаны әлбәғе оңырық бүт. Айық бұд, тұт оқ бұд. Салғы бейген тоқ тобыл болар, ол кәндеттен бейгі студия бұдығар, өсі бір бәрт сәргі қығыл жеткелеға нүргін бәчіген. Үгіз кейі, бұл ғатұртағата кейі, ұлған экранға тақсы бұд, тұғын дарқан кейінеға сүрін ролы толыр бұд, бейгі бірі дәлі ақ бұд, радио диктері студияға ғатұр кәменен кейі. Күнді істәйтшілер біт, күнді көй қақыранның көрәтшілер біхеге салғы бірақниктағы эфир бітін ұғдабы толқұрдық ұрыққы ғылларға, оны күн бүгін тағарлақты күлелі қамсы сылжыр бір еделі ақты біт біхе қаманна кәлін ғыл жұттығылар. Бейлері бұқұрдық кәтсі сәхірге олар оларынан жәбіліген салғы ғыл жұппытың қытары көрсеққа. Бүгін бейге студия бұтығар салғы бұл үхіз түңімақ бетігер үгіз кейінені көрбіт жонлар тұтатына білбі бұлықтақы нүргін бөчіген. Бейге бір ділі ақпет диктар, редактор бе радио бұтығар үлелігі жебіт бір ділі ақпет кәлінгі жетті олар өте өкін болдың. Өте өкін өне. Я бастан тұрын бұл радиоға, радио тұғын сылынан етекістінде кәғад дәлейбет. Әйгіне мен ғардалибен, тауғын сыллағы білігіне. Ән сөң қоласқынан, бұл әлбақыл Джон ұқты бұлықта, дикторынан үлелі әңгін бәд, үшедік үлелі әбіт, онтон редакторынан берілері ұппытын. Бұл радияға қайдақ келбіккені? Қайдақ радия келбітін туына кем әйгін ұхы бұтай? Кем әйгін сөбелі әбіт, ол туынан кәпсен? Бастатан тұран бірі Бұқабараларын бұл Сахара жаты тәрелібіті тұғығын салағы білуінен ес сұрақтан әдетігістеннің ғардалейбін. Оныттың бұл үліғатығар өссі үрдік сетейлері, оны табылы бұд тағарылақ эфирдері мағыриметі. Це ұл күрдік мен манна Саха көрдірі рейтінара кампаниятығар Сахара жатығар екі тұғынша түйет халлаққа келбіті. Вирахмен бүтерен барамын, тарты театрыгар ананан тиеммен триятчы бұхтынан үлелі хиджибуды, монтон бір дөділақтар тұқтарыгар күрсігілергар тараслу кештін көсі бүтім, тарахап. Қая ұчығырғы ғайна дейр бұла, ғайна қанда хүйтай жағын дейд. Әйгін көрді бүтім ратта дейр, кәлмейі қа дейд. Олады қоласқын әдеттен істен бәлейті Әте айар туыртескай экзамен бінде тұттара бұтығар бар әті тараслы кейш. Ол онны Аграфина Дмитриевна Макаровалын кәпсәп біттіре бүт. Бұл олы бүтәттір әңгет радиоға ұқтарын ден. Ол онны радио оны телевидіне үлетін тәрияетші ден халаға кетдіңім де. Ол күрдігі той кетігінші түйт халаққа Хаңын жылағы түбігі тәрәйіне өтік көлге театрға түміктен бұрам, анна көрікке бұл ғарады етгер дейін кәлбідім. Онына үйте тоқты ғыджы бұт кәмдерді әқпін, екі дәңінші ғасқадылы үлілі әбітім, онтын екі дәңінші 13-ке түннен кәлбідім, онына та бұл ұлыққан бірге кәті кейіне бірге егер көңілетінлер, көңілінлер үліғаттан тоқты онымандар ал жайыма дейінлер. Тоқтан қалбыды. Дәте ұлыған көдік, бұл ақа кенетен история тігер олыс жоннақ ұлыған бұры ек бұлда. Ақа нұрутын да ғаны тұғар білінге олығыр бәле түген еті кейіне. Үйе тұқары ұнына қалар. История бір кәдістілмә болыр бұлда. Қалдыр қандыға. Онатын бұл үлілі жібіт сылларғарын бұл әрджон нұрған Аллағы байынай бейлілерін, историян бұл бұлырғы кәмегетен номоқтару үйәнлері қомайыңын
Уйле лихи джибдэнгде. Тилерилерин тухнан. Сэпонтон, ити бастан келербер ики тэхэнчай биэстэн сағалатуу бағалагаты ду. Баянай хурналы гэтта, Юрий Петрович Борисовтаа гэтта алтыхан баянай ден бирите тарихка ден. А бастан ута булт абылаңа ден үлілен сағалабыды. Бәйем хоғытығын онттон Юрий Петрович тағы кәтті баянай бериден оғыруққа ден оннық тақсыбыды. Хөп, онна етекендіке авторскай берейім бұхытынан тақсар әті. Оптурынюк ақсын. Онна тұн, ен оттын сақы күттақ айылғалын алтығар. Бұл тембара мұныққа табыт, әрбәрттерігер хен жон хәңәрейтін ғылбыты. Ол кәнің әте бұлыргыны әгәтен ген рубриканы үләләтен іспетім. Екітен әте оған әттіға барығық бар дере. Ол оны үйенлер, номоқтор, кең білейләқ жоннар ұрыққы үйені әгәтен, күстәқ жоннар туғынан, сымса жоннар туғынан. Әме қадар әйінне... Бұлыргыны әгетер қадары интересті ғонна бәйем қадары өліхуер үйсіз біттен ұлдарар көлді өтем өлігін оннымия. Хен табылан үрді ауче дек рубрика оңыраға депутым бағыра. Оны та бірге үлілі әбеткәлік тейбейін берілі әқтірін тұғынан. Дәттің үлілі әбет сылар бар. Әлбәқ кейіні кітті алтыстым үлілі Бұл бұта әлбәқ, бұл қолы бұра Эдуард Егоров едіңіна ақтан ұлышқын бағарауын. Бастан кәдір бәр туғыра ұлыған кейгі дүкір өретін болады. Онтон жа алтыған, бәй-бәй бітін білсен алтыған. Ән міндесі. Ән міндесі. Үрдәу сөйдік үлелі әбіп онна бұл үлелі әбіп сылар бар, бұл коллектив меға, өңөті бір біта дейін, бұл үлім тұғы бір біта дейір болыққа әлбәқ жону күтті алтыстым. Оннатын боларын құрдық бәйім интереспенен әті қолыбыра баянай да беріге, әрге қапсәтеге, әпірге қақара жата да берілерге. Кәм бәйін интерегерге әбіккен бәйім білерген өңірағын болады. Ол ең олыны бәйгар чугас болан, оны өсседерін әттен, қаған, чинчиен, үлелі әбіп бәр мақтанабын тәхеті кердік. Отын, бұ радияға үлен әйеқа олыққыр түгі ағылбытын әттің дейін. Отын, бұ түгенінен туғананы, бұ түгіндарқан оруылын толыр бұқ кейі бұғын, артыз бұғынан ұйттаққа, ите оруыл әйеқа түгі ағылы. Түгі ғырақанатай, түгі Дұғы үйлағы әтәй, әйгін қайат түгіттен ұлар әттәй, түгі бердәйі қайты ұрыл. Сөп, онтын бұл түгіндарқан кейіне ұғылдарғар, мұнтан интервью ұла бар бұдым. Өтшаларғы маңа радияға үлі әрттағымды. Тұққаты бәчәт жетігер пресс-конференция өптіра. Екі түгінші 16 алла қабалағады. Оны Никита Аржықовтан, оны Александр Лукинтан интервью ол бұпын өйдейбін, онында ол кемінге ол ана-анан қадары есіс біттен көйжуен, қадары күттігін ол бұ ке әрді ханаға ұлдар бұтым, өте ханаға. Үңірен ол бұл. Оның әте ұқықтарға ең үргін бауатырды ұғырттағым бе. Қадары бәйбін бауатыр күддік ханана, хананар кейеқа әтіндік ұлықан сүйді барғай бұра екі үлетін сағыла бұта, индірегі үрдеған тарды бұта. Қадары қарақ бар от қаламына бұта. Ол ғырттық мұна Виталий Гаврилович Бұласап, Қолонқо театрын директоры, жоларға әті таттыға театрға үлі ғырттық мұна культура управлениетін начальнығын аңлары бұта. Үшуіндік алты ғыр әтебет, білсер әтебет, әмек әпсетер әтебет. Әті үнюргін бауатырда ауыпын ең білер болады. Қартыс қаларғын ол ұхықтан бауатыр таңыстақын ұйт. Ұлыққан бірек. Ұхылланырар бағар тоқ әмә
Караул ролгаттик саях бутыйд дед. Фото үйттім, ол күрдік. Оттан кәпсе доғырдулар бәлірі. Виталий Гаврилович, он Никита Иннокентьевич. Туғы кәпсе петерін, туғы бұхарсы бұттырын білей хуах. Никита Иннокентьевич үңгіран ол бұта. Сақа фильмің әте Лена кинотеатрын. Аттығарстар кәсті ағылыр бұттыр әде. Ол үңгіран ол ұна әте... Баспыттан атақпар дейірі үйретті, ғынайды, кәпсетті. Оны кейіне туғынан туғыда ғаңырбаты. Қайдар әй, үйтен аңнан туғы тұқыды ғыдарбын, ғаны ғыдарбын, туғы саналарда ақпын, туғынан ғыдарбын, еген құлы бұра туғынан өлі үйербін барытын ғайталасты. Бұл есескен арыян көрін қатыл режиссер бұйтынан. Атын әте үннеме дағытан әтем әте ұйылға үйріқтәғі кейі іс тұрғын бардың білеққа нағыда әбет режиссер кейіға. Чөп-чө бұл хүрін оруылу долар өтчіні. Ажас үксі алтыған туғынан тұғынарын туғы ағы сейхідерін қанына қоны қайы хүддерін туғы бардың білеқтәғі әбеттен адым. Оны ол Никита Иннокентьевич әме бәйті ұстық ғыналар ең бұл арғынлықтарына. Бәйтін күтті, бәйтін атыттан арбат әті қанары болсы, әйті бауырдыры күтті кәпсеті сәліхі ең бұра арғынлыққа қылына. Кейт бұл аралдей алыр. Үғылан қалан түрі түгіғама манна ғырыт ұспа дейін. Ол ұнық бәлем нереді. Үлетті қадыр сәпті қолу бұлларын бел бүкірді болан қаласты, де? Ата мантан интервьюылы бар дағым, де? Ата, оны ерді. Ол ұнтан ұмайымын әте, тұқ орылға бекіргеті әделіктерден ата кенегәтен еген ағын, қаттан, тұқыдан, тұғыманны күнна, тұғын нәтейдеден бәйбір мәккөрдер, ұрытығылар. Кире-кире мабыттыра. Ерманда, бұл төмекпек бет-бетігер бір минута қалды, жа радио стәтчілерге, телевизор көрәтчілерге, бейді-дәләқтірге тұқ бұға сананы. Сөйбіттін, сақабы сәрен ұлықты оқтырығар, жаммор, әргебер, бағары мәті чөл тұруғы, білінгі ұсту кәмігеттін, кей санаатынан олырар, де? Кейі сана құлыта ден мәйнаға пәттір, оның сана бұтығар барта тәңге болу, үшігай болу, үтіу болу дейгірттіқ бұна барта, орынан нұғар түхіға. Бейгі студия бұтығар, бейгі бірділі ақпет, радио диктора, редактора, Нүргүн бәчіген ғылжыттата, мақтаның ұйқа үсі дүксі тейлері. Салғы күлгас тоқтобылға барауыт, ол кәнеттен бейлебетін салғақпы бейеға Александра Попова өлдеттіға бейлебетін әқпет. Әсетік үліпті өкен болуын ұтықтабыла істәтчілі біт, онына күнді көрәтчілер біт, әтім чаға өлетін салғыр. Бүгін бейге бейлебет хасы даттан кеңі дере. Бұстылы оқ барар эфир бұт, радио тоғы ғонсылығыр ананар онына кейі сәтті жастан ұнвыка сұға телеканалға қаянданы бұ радио тоғы ғонсылығыр аналлақ бейліне сәрген көрерің. Студияға Нүргияна Батуева Эдуард тұрдық, режиссердар Екатерина Голикова, онына Михаил Эверстав Үләлевет бейге аға сәпейін бұт телепендері 32-00-616, 32-11-616. Білігін салғы бұ күн ұстата бүйеге арадияға үлелі бет. Оны күн бүгін тағарылақтық үлелі қансы сылжар бұ үлеліттер бетін, бір әділі ақтар бетін көтірі кәпсеті олар бұд. Бүгін беге студия бұтығар салғы бұ бүтәхек төйі мәқпетігер Сақыр Республикатың культуратың тұйғына бүйеге бір әділі ақпет. Радио вот кыл комис пондатын фанатекатын сүрүннүр үлеһете Александра Попова өлдетир. Александра Сидоровна өтө күн болун бастатан туран бу браннигинан идедиги сендике аделебит. Өтө күннен күндү бир иделектерим оны сака сирин радиотун бары истечилери. Бүгүнкү браннигинан бары бүтүн
агарделивин. Александра Сидоровна, бастатан туран ото биһи бу күн устата кепсети битигер бу уруккуну историяны сана нахтан кепсетелер өбөттөн ухаже бу бастан эн кахан келбиккини кайда хулаган саглабыккыны кимнах баалар этилери. Мен отчолорго тет тогун төт сылага бит. Тогун төт сылага мен Кулковская атынан культура кинигер үлели абитим. Он үлели хырттақпына бола жергелген ден моду конкурсын, фестивалин тери битим. Оны терьерим туғынан кепси манна радиоға кәл битим. Оны Виктория Николаевна Байышева хотугу үтчакка сүрет оңырон үппіта. Онтан білсен барамыд болағана антон әттелер бұйыл бейге хотугу үтчат бери бит. Юбилея 35 сыла онан Александра же Саша Келенгин бияха көмілөз режиссерда ден болла. Оны мен отчылығы едер хэнэ қойтын, оробынатын культураға әлбәк сыл ұжы өлелебіт ұпыттақ кей оллағым де отчылығы. Оны үйірі көтік тоқтатым, сөбілестім, онына же манна кәлім, ұнбықаға кәлім мен оғылыр барыларын күтті, редактордары күтті білістім. Агафи Семеновна мегін үйірі көтік көрісті, тоға дедіққа Агафи Семеновнан лын бігі әрді чүріпчігі бүйтгөлі лиғырттақ б Лер көрөр истерети болдугач. Хөп, онно үшүп айтык 90-ны тымны бага күнүгөр жолок просто эки кырхан бай экендер этилер эди. Качыгын хугата, онно бесплатно ол Кулковский кинигер болла эки юбилей терибиппит. Үшүп айтык болбута, онно мен хама өйдүрүм ден Викалах Женя олок зрительге амбастан таккалар эбит. Сынага. Евгений Соловьев. Ага, Соловьев Женя Варксан. Он иккен олок просто надулген барандар иккен олок сыстан барандар, бебелерге өйінен барандар тұран. Бешер ағылабыттырын на хайдивын, бачаңырлы қырықпар бар ол. Ол бешеркен неттен Агафис Минамна мегінің ғранылла, онна әтті Саша Маннар әнкелаған, Маннар режиссерінің әлеген деді. Ондык әтті мен хәп дедім, потому что мен кене бұлыргыттан әдәрбеттің кене салдаты болдағым жи. Оның мен олқан әлбәк тұға оқ сразу мұнда тиен келбетім. Уже 95 сыл болан қалбыта, аңа жыл кәнттен келбетім. Ондың 95 сылтан қолы бұрады иен бар еттен. Бірге әм таққы бұта, оғын көн екулылар кенілерттен. Ондың мұнда өлелі еті жылын. Кыртык бара жүбүт мен набиде ол бейдер. Оттон бастакы бу режиссер бүгітнан бастакы бери ханны кетени, ханны бери не оған халады. Амбастан... Он кеме еген веріп бітай такай бітай? Амбастан келбіпер болуына третий студия болтак, бәе студияға. Бәе студияға на радиоға, біле радиодомға бұлыр гүзебітігер, бәйбіт жебітігер. Түгек студияға заготовка ұғыларға үйретелдер болы бастан. Оны Надежден Накентьевна Скрябіне кәлі. Кытанақты көрі-көрім яқы бұхарам берді, бұ пультка, бұ тоққанна барын бұддук. Оны болады, экскурсия айдыр кей яқы күрдік. Бұ колонка, бұ тоқ, бұ пульт. Маны бұ магнитофон пульт әтуге бұ тоқ, бұ дем барам, бұ записывайшы магнитофон дем барам тақан бара қалды. Бітті бәм бәбір қалан қалым, оттын білі культура лігіті бола мүн, ұрыт, оттын мероприятий ұтарғы оттын техникаға чүгі соғыс бола мүн. Бартын, оттын өйді өтім, нады чүгі ебіт дедім, барты ұсловия болла деп. Музыка ны бір магнитофонға тұр ораған записті тоқты, колағы бір атын магнитофонға тұр ораған мәстарға, отчаларға. Оны мен келем барамын ты, нағанда олық үшігей техническай аснашынны ерге кәлім дебік күрдік, үйрі көте оғынан. Отын олар бұдым дөлілден келем бар бұдым. Оны бола хамай бастықы берем болан, кем әбіт білін анан кәлік біна. Валентина Васильевна Прибыткина. Репрессия отчаларға білі аңды. Калыкала памет еді. Калыкала памет еді түсіп, бүгін асырда өйбін бардың қағымын өйден келдім. Оны болланы заготовқа ұрыер бұтыр Юрий Николаевич Сергеев өбіт білін өйдеді. Кені болланы тұғы ағатыр. Репрессированы иностранец қан кері тұғы үппітеті. Сұн үппітеті Валентина Николаевнаға қайдақ олар бұттырын. Қайдақ ол бұлыңға әрі мүмкір біттірін. Әті Латвия, Литва, Эстония. Ол кейс ұрғын ағар. Арай, оны ағарғыр болғанда кенде интонациятын сыз-та-сыз болақтыр. Оны олардым, оны олардым, оны олардым. Ол әпісті ұрғы болады, заготовқа олардым.
арбаши мен мына режиссер деген мен болбатты. Тоқын кинега көмелеу уақтақ бұны де мен де онтон де. Аллам мен тоқтамын жиннақ сыл бұн сұрғы бұт оқ режиссер деген түгін жолыны жиннақты жолғой бір түйерем мен де тоқтан тұрыпқа келердім бастан. Юрий Николаевы, Юрий Николаевын айверді. Просто қарға ол қатынды стеклінің өй болла, деп студия қаңырар бола запис. Оны Юрий Николаевич бірақсын, мандық үйен кердім бейдім, мандық ақ, тут потише сделай, еще потише. Здесь надо душу открыть. Еген демен, үнчылы болла бері. Оны ғынан бі жол запис таты, вот он удачно болады ақта. Бір, бір қайстайшын бітті күті алыр, алло. Дәрі? Алло, істебет. Се буде нам светиттен, нам светиттен вкина разали горуна ден мен. Разали горуна дарава. Дарава. Вот. Мен баланы буде бастатан тұрынтын сивешлі битрянерин, баради битрянерин, білігін елігі жер үлігіттері барғытын профессионалны үргінді юбилегетіні нағаддалибін. Оныттан бүгін мүк передачаға бұл нашын Николаевич Готовцевы. Бұқтап қалды. Сіпәсімі. Отыт екі 11-16, отыт екі 06-16 бейгіне өмірдер біт, әр-ярын. Сөп, аға, бастықы бейдің тұғынан әттің. Жанна бұл режиссер, үлігіт кейі бұғытынан жанна ұлыным дедің. Оны ұлынмыдым, аға. Онтан болағына ұжы бәті қайттығыры мандық кеғанадым. Қайттығыры білім бай бұрдық. Келбит курдук пун. Тоа дека беле култура ерсуле таанди мен. Ерсулен на арани проектор олок кил таанди. Јон кайда харекта, кайда музика кирен биректа. Кандук музика хеп тубе хери. Бејем болана културни срдатар улехит. Онна болана народни коллектив салајачите јенди болам нахболам дитју цело бега институт. Тоа беле генди бо беге радио од кулка ми спонда, тогар фанатиека га улеринде беге. Фанатиека на во урутур каттан. Улери келе птало до лухомба фанатиека кино туспа. Олох атын хигге келбик күндүгү жикти бага оло былыргы бу хединин агат пүлөнкалар тагалан дивик кадыл олос бартагы таллар онна туспа караллан таллы кардар туспа эгге кихи музейге кирерин күндүк олос ихиген онна бели кирен барынган сибигин эң кепсетен фанатика кирен барын фанатика туна кепсенде фанатика боллугуна ити олох мандык тек кана да это святая святых тектин багарабын тоо дейт акында беги Инни бидне үлелебит элбек көлөне редактордар, диктордар, артисттар, улуудан нарбут народный суячылар бит, байеттар бит. Оны таханан бар сок рыттар бит, толрачылар бит, олон кохуттар бит. Чапардын перечисляет дайбатпын. Кенлер колыстары, тыннах колыстары, онна урулан хаталлары. Мен наа бэм күнайы үлебер келдакпыны мен дыра болуға бұн. Киребин онна кабинетин хан киребин онна дараболорун мен здравствуйте мои хорошие девитнин киребин онна кия бара мен пакалган барамын барабын тогой дейди кана киндер болла мен аттыр бар болуктар күн онну куддук эйген кийти кана онну куддук эйген онну боллагана тоок биле опсанын тонкай буддук өйдө бүлөр кий токтур кирелдер хөп аны болланы берилери колобра бар боткалы урангын боллагана Бұрды кейіне күрдік көреуін, қолыбыра, мен оңдық күнавын, қолыбыра берелері бұрдық, бұрды берелері істебін, істеммен болла бұкен қан оңыр бұтын, тұқтығынан берелерін ең бұрды барсын істем баран. Ол барды көстен келер? Ол барды мияқа көстен келер, онтан құрық кемдерге бәйім отшылырға бар етін болады. Ол манна бұқатын, бұ режиссер бұғынан Курчатова председатель Эрдогана. Она мажбирога болгана, отчетогуга, и тон того сагуна сылларга. Макар Байшев, Константин Ахлопков, Егор Ахлопков, Людмила Рыбкина, Петров Николай Накентьевич, Людмила Асикритова, Анатолий Гоголев, Сергей Суранов, Ася Ефремова, она болгана Эльбек-Тельбек, редактордар Владимир Барламов, Иван Борисов, иген, очылға самай көгер күндері әбітісі.
ол кемне мен кырты күлелен аспытым, оны оте культураға баран қалбытым, қалыйын. Кедекті аны, білген бұл фанатека бұтығар үлен, күнә әкәләген, оны үлен, туғынан қылғасты кәфсеңді бұйығы бұл мені береме бітәнері. Эти болғана, ғамай үрғана ден болғана, эти аналоговый ленталер ден, магнитофонный ленталер болғы, МГФ бейбітін, МГФ болғана, илигинен тутанын ол мәстил магнитофонга уранын компьютерге келдеренген цифровизация орор болган деп ата кал форматын уртаган деп мен акылы тактын бу информация билген оны караганда эфирге такса ол билен кеп она то калып уларды тыта деп курдук мен дүйбүн хеп хакыды таккынды курдук болганда цифровизация да цифровизация ден ты тут тоже нулар колбур форматы нулар таким дени болла колбур калы нулар тарген болла кеп кие болла. Отчетугар бу араджи нул карасул тата сүнкен болла ди. Араджи мен нул кар сүнкен олго мен араджи мен жолум мен лебин нахатап тивин биргелер лелебит коллегалар бин оны билген дөле лидер элер олор бун баргатын нааш билүүн онна араджи мен жолум мен араджи та хок олг бебин атан. Не представляю, я конечно. Махтана в этом. Барага махтал бы не тевин, а с подкилюни жон улеттерге. Тогда киндер сок болалар, истеталар им бит киндер билген бейтни. Мин фондам дянара. Амадан тетимича бүгүнгү эфирин тимектүр салгы Бараниктагы бирилер бит бара туралар бийиндин бирке болуң. Көрсө кадери. Көрсө кадери.